Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle Pino ile yepyeni bir proje yapacağız. Projemizin adı Çiçek Sulama Projesi. Evet, yanlış duymadınız. Bu projemizin amacı ise şu. Çiçeklerimiz artık solmayacak. Sulanması gerektiği zaman onları unutmayacağız. Annelerimize de, bize de, babaannelerimize de, dedelerimize de, herkese çok büyük bir kolaylık olmuş olacak. Eğer çiçeğimizin suya ihtiyacı var ise bize bir uyarı verecek. Suya ihtiyacı yok ise, sulamamız gerekmiyorsa yine bize bir uyarı verecek ve biz çiçeğe ne yapmamız gerektiğini daha iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız. Peki bunun için hangi malzemeleri kullanmamız gerekiyor? Bir adet pino kontrol kartı, 2 tane ledim, bir tane toprak nem sensörüm ve dönüştürücüsü, dönüştürücü ile sensörü birbirine bağlamam için kablosu, pilim, bağlantı kablolarım, devremi tasarıma yerleştirmem için bir adet silikon tabancam, daha sonrasında toprak ve suyumuza lazım olacak. Onları da birazdan göstereceğim. İlk olarak hemen pilimi ve pil şapkamı kenara alıp sensör modülümü nasıl bağladığımızı bir hatırlayalım. 2 adet ledim var. Ledimizi kontrol kartımıza nasıl bağlıyorduk? Üzerinde mor bir etiket vardı. Pino kontrol kartımızın üzerindeki mor etiketli alanlara ledlerimi bağlayabildiğimi anlıyordum. Ve bir tane toprak nem sensörüm var. Toprak nem sensörüm benim toprağın nemini ölçmeme yarıyordu. Bunu öğrenmiştik. Hemen bağlantısını oluşturalım dönüştürücüyle. Şöyle bir tane kablom var, ikili. Birbirinden ayırmıyorum. Şu şekilde toprak nem sensörümün pin girişlerine takıyorum ve kablomu düz tutuyorum. Düz tuttuktan sonra da dönüştürücümün üzerine şöyle hemen bir kontrol edeyim. Dönüştürücümün üzerine yerleştiriyorum. Ben tam takamadım sanırım. Çıktı çünkü. Şöyle düz tutayım. Tekrar takayım. Yeri fark etmiyor. Evet, taktım. Şöyle tuttum. Harika. Artık toprak nem sensörümüzü dönüştürücüsüyle birleştirdik. Peki toprak nem sensörünü pino kartımıza nasıl bağlıyoruz? Üzerinde kırmızı renkli bir etiket var. Bu şu anlama geliyor. Pino kontrol kartı üzerindeki kırmızı etiketlere sensörümü bağlayabilirim. Yani 7, 8, 9, 10 numaralı kapılar benim için uygundur. Sensörüm için yani. Hemen bağlantı kablosu yardımıyla toprak nem sensörümüzü pino kontrol kartımıza bağlayalım. Ben 8 numaralı kapıyı seçiyorum. Sonra sensörümüzden bir değer okuyacağız. Hemen ledlerimi hızlıca bağlıyorum. Mor kapılardan seçiyorum ben kendime. Biri seçtim. Şöyle yapayım. Daha sonra sarı için de 4 numaralı kapıyı seçiyorum kendime. Harika. Bağlantılarımı oluşturdum. Şimdi ise bilgisayarım ile pino kartım arasındaki bağlantıyı oluşturayım. Bunun için USB kablosundan yardım alıyorum. Hemen bir ucunu bilgisayarıma, diğer ucunu pino kontrol kartıma takıyorum. Evet. Artık bilgisayarımdan M-Block programını açabilirim. M-Block programını açtıktan sonra pino kontrol kartımızı kodlayabilmemiz için Pino yazılımını indirmemiz gerekiyor. Eklenti paketini. Uzantıları yönet diyorum. Arama bölümüne Pino yazıyorum. Ve karşıma çıkan eklenti paketini indir diyerek indiriyorum. İndirme işlemimiz bittikten sonra çarpıya basarak sayfayı kapatıyorum. Uzantıları kontrol ediyorum. Pino seçili mi? Evet. Arduino'da seçili ama Arduino ile bir işim olmadığı için Arduino'yu kaldırıyorum. Kartlara geldim. Kartlardan Arduino Nano seçili. Gayet güzel. Arduino Nano'nun seçili olması gerekiyor. Bağlan diyorum. Seri port deyip COM6'yı seçiyorum. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler ya da birden fazla değer çıkabilir. Bu pino kontrol kartınızın bağlı olduğu portun ismidir. Benim bağlantım kuruldu. Artık aygıt yazılım güncellemesi yapabiliriz. Bağlan diyorum ve aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Aygıt yazılım güncellemesi pino kontrol kartımız ile M-Block yazılımın haberleşmesini sağlıyor. Aynı zamanda daha öncesinde yazdığımız kodları kartımızın içerisine attıysak bunların silinmesini, sıfırlanmasını sağlıyor. Ya da bir proje yaptınız, projeniz çalışmıyorsa ama bağlantısından ve kodlarından eminseniz tekrar bir aygıt yazılım güncellemesi yapabilirsiniz.
Evet, güncellememiz bitti. Şimdi kapat diyorum ve artık Pino kontrol kartım kodlanmaya hazır durumda. Benim şimdi burada bir tane saksım bulunmakta. Hemen şöyle alayım. Şimdi toprak nem sensörümüzü saksımın içerisine takacağım. Ve daha sonra toprak nem sensörümün değerleri okumasını isteyeceğim. Toprak nem sensörümüz bize 0 ile 1023 arasında değerler veriyordu. 1023'e doğru yaklaşıyorsa benim toprağımın kuru olduğunu, 0'a doğru yaklaşıyorsa da benim toprağımın artık ıslak olduğunu anlamamız gerekiyordu. Hemen artık değerleri okumak için gerekli kodları yazalım. Geliyorum buraya. Pino'nun robotlar bölümünden, Pino'nun kodlarından toprak nem kodunu alıyorum. Kaç numaralı kapıya bağladıysak onu seçiyoruz. Ben 8 numaralı kapıya bağladığım için buradan 8 numaralı kapıyı seçiyorum. Ekrandaki karakterime sensörün değerlerini söyletmek istediğim için görünüm bölümünden merhaba de kod bloğunu alıyorum. Ve sensörümün kod bloğunu merhaba de'nin içerisine yerleştiriyorum. Bana sürekli söylemesini istediğim için kontrolden sürekli tekrarlı kodunu alıp merhaba de ile birleştiriyorum. Ben kodumu bir olaya bağlamak istediğim için olaylar bölümünden yeşil bayrağı alıyorum ve yeşil bayrağı tıklıyorum. Şu an benim toprağımın nem durumu 520. Ben eğer onu biraz ıslatırsam su yardımı ile biraz değerlerimin düştüğünü göreceğiz. Yanlış ıslattım tabii ki, şuradan ıslatayım. Şöyle biraz ıslattım. Gördüğünüz gibi suyun değeri, şu an nemin değeri şu an 100'e, hatta 230'lara kadar düştü. Evet, şimdi ise biz projemizde şunu yapacağız çocuklar. Eğer bizim toprağımız kuru ise, yani değerler 450'den ya da 500'den büyük ise bana kırmızı ledin yanmasını isteyeceğim. Ama eğer değerlerim benim 400'den küçük ise de bana sarı led yansın ve beni sulama desin istiyorum. O zaman kodlarımızı yazmaya başlayalım. Ben hemen şuradan bir peçete yardımıyla, biraz şuraya su döküldü, burayı almak istiyorum. Harika. Artık algoritmamızı oluşturabiliriz. Ledlerimizden de bir kırmızı ledimizi, yeşil ledimizi, sarı ledimizi de bir yakalım, kontrol edelim. Hemen şuradan led durumunu değiştir. Biri 1 numaralı kapıya bağlı. Led durumunu değiştir. Diğeri de kaça? 4 numaralı kapıya bağlı. Yeşil bayrağa bastığım zaman ya da boşlukla basalım bu sefer. Boşluğa bastığım zaman iki ledimin de yanmasını istiyorum. Şöyle göstereyim. İki ledim de yanıyor. Boşluğa bastığım zaman ikisinin de sönmesini isteyeceğim. Şu boşluk tuşuna bastım. İkisi de söndü. Harika. Ledlerim de çalıştığına göre artık algoritmamızı oluşturabiliriz. Algoritmamızda şu olsun. Ben şu anda kendim toprağıma göre bir değer veriyorum. Benim değerlerim 450'den büyük ise eğer kırmızı ışık yansın. Ama eğer 450'den küçük ise de yeşil, sarı ışık yansın ve sulamamam gerektiğini anlayayım. Hemen başlayalım. Size sonrasında bir görev vereceğim. Tam şimdi veriyordum ama biraz sonra vermeye karar verdim. Şöyle burayı da atıyorum. Hemen geliyorum. Bunun için benim bir koşullu ifadeye ihtiyacım var. Çünkü benim sensörümden gelen değerin 450'den büyük olma durumunu kontrol etmem gerekiyor. Bunun için eğer ise kod bloğunu alıyorum. Hemen eğerin içerisine işlemlerden büyüktür parametresini alıp iki tane kutucuğa doldurmam gerekiyor. İlk kutucuğa ne ile dolduruyorduk? Benim robotlar bölümündeki sensörümün kod bloğunu alıyordum. Kaç numaralı kapıya bağlı? 8 numaralı kapıya bağlı olduğu için 8'i seçiyorum. Ve ilk kutucuğun içerisine yerleştirdim. Şimdi ben sensörümün değeri kaçtan büyükse demiştim. 450'den büyük ise benim için toprağımın suya ihtiyacı var demektir. Ben hemen geliyorum. Suya ihtiyacı olduğu için led durumunu değiştir. Kod bloğunu alıyorum. Kırmızı ledimi yanacaktı. Kaça bağlı? 1'e. O zaman 1 numaralı ledimi yüksek yap. 1 numaralı ledim yüksekken diğer ledimin kapalı olmasını istediğim için geliyorum. Led durumunu değiştir diyorum ve 4 numaralı ledimin de sönmesini buraya belirtiyorum. Şimdi bir de 450'den küçük olma durumunu kontrol edelim. Kontrole geldim. Eğer ise kod bloğunu aldım. İşlemlere geldim. Küçüktür parametresini aldım. İlk kutucuğu yine toprak nem sensörümün kod bloğunu yerleştiriyordum. Robotlara geldim. Toprak nem sensörünün kod bloğunu aldım.
Kapımı değiştirmem gerekiyor. Ben 8 numaralı kapıya bağladığım için burayı 8 ile değiştiriyorum. İlk kutucuğa yerleştirdim. Eğer 450'den küçük ise ben hangi ledimin yanmasını istiyordum? Sarı ledimin. Kaça bağlı? 4'e. O zaman led durumunu değiştir diyorum. 4 numaralı ledimi yüksek yap diyeceğim şimdi. Ama sarı ledim yanarken kırmızı ledimin de yanmasını istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. Bunun da sönmesini belirtmem gerekiyor. Yoksa yukarıda yakmıştık. Eğer burada söndürmezsek kafa karışıklığı olur. Geliyorum buradan. 1 numaralı kapımı da düşük yap diyorum. Peki ben bu işlemin bir kere mi kontrol edilmesini istiyorum yoksa sürekli mi? Sürekli istediğim için kontrolden sürekli tekrarla kod bloğunu alıyorum ve eğer kodlarımı sürekli tekrarların içine yerleştiriyorum. Önce bir yeşil bayrak ile denemek istiyorum. Yeşil bayrağa bastım. Şu an sarı led yanıyor. Yani benim toprağımın değeri şu anda, yani neminin değeri şu an yeterli. Daha fazla ıslatmamam gerekiyor. Hemen çıkarttım. Şöyle biraz daha kuru bir alana taktığım zaman gördüğünüz gibi şu an kırmızı led yanıyor. Hemen gördüğünüz gibi derinlere indiğimde sarı ledim yanmaya başladı. Eğer biz burada yüksek düşük, yani kırmızıyı yakarken sarıya düşük demeseydik çocuklar, bu sefer sarı ledim yanmaya devam edecekti. O yüzden burada birini yakarken diğerini söndür demeyi unutmayalım lütfen. Evet, artık benim kodlarım çalıştığına göre Pino kontrol kartımın içerisine yazdığımız kodları yükleyebiliriz. Nasıl yapıyorduk bunu? Hemen durduruyorum kodlarımı. Sürekli tekrarıyla yeşil bayrağı ayırıyorum birbirinden. Robotlara gidiyorum. Pino programını aldım. Pino programının üzerine sağ tıkladım ve Arduino'ya yükle dedim. Açılan sayfada Arduino'ya yükle bölümüne bir kere daha tıklıyorum ve artık kodlarım yüklenmeye başlıyor. Sonrasında da on-off bölümünden pilimizi takıp on diyerek pilimize takıp çalıştıracağız. Bilgisayardan bağımsız bir şekilde. Bekliyorum şu an. Yükleme bitti. Kapat diyorum. Şöyle hemen bilgisayardan enerjiyi bırakalım. Pilimizi takalım. Pilimizle deneyelim. Sonra da tasarımımızı sabitlemeye başlayalım. Şu şekilde şuraya takıyorum. On-off bölümünden on yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi sarı ışık yanıyor. Çünkü benim toprağımın nem durumu gayet ideal. Yani 450'den küçük. Şöyle hafif çıkartıp kuru bölümlere dokunduruyorum. Sokuyorum. Gördüğünüz gibi 450'den büyük olduğu için, yani kuru olduğu için kırmızı ışık yanıyor. Şöyle şu an için yeterli. Zaten sensörümüzde bu şekilde takılı kalması gerekiyor. Çok yukarıda bırakmayacağız. Biraz daha içeriye doğru sokacağız. Artık kırmızı olduğunda toprağımızı sulamamız gerektiğini anlayacağız. Hemen off diyorum ve kapatıyorum. Hemen ben daha güzel şirin bir tasarım yapıp tasarımımla bir tane kartonum var. Ve 2 adet de dil çubuğum var. Bunlar ile tasarımımı birleştireceğim artık devrem ile. Evet çocuklar, tasarımımı bitirdim. Şimdi sizlere bir göstermek istiyorum. Pino kartımı on-off bölümünden on'a getiriyorum. Şu an gördüğünüz gibi sarı ışık yanıyor. Bu şu anlama geliyor: benim toprağımın suya ihtiyacı yok. Eğer toprağımın suya ihtiyacı olsaydı kırmızı ışık yanacaktı. Gördüğünüz gibi toprak nem sensörüyle böyle bir proje yapmak oldukça kolay. Sizlerin de evinde mutlaka bir çiçek vardır. Her çiçeğin, her toprağın suya ihtiyacı farklı değerlerdedir. Sizler de evinizdeki çiçeğin ne kadar aralıklarla sulamanız gerektiğini bir araştırın ve toprak nem sensörüyle böyle bir proje yapın.
Hatta siz 3 tane led yakın, bir tane de yeşil led ekleyin. Yeşil led de sizin ne kadar sulamanız gerektiğini, ideal durumu göstersin. Yani özet geçiyorum. Sarı led yanıyorsa çok fazla suladınız demek olsun. Yeşil led yanıyorsa ideal durumdasınız. Kırmızı led yanıyorsa da bizimki gibi çok kuru bıraktığınız anlamına gelsin. Sizler de Pino kontrol kartınızı, toprak nem sensörünüzü ve ledlerinizi alarak bu projeyi yapmaya başlayabilirsiniz. Sonrasında bizimle paylaşmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.